бірінші ақпанда Назарбаев зияткерлік мектебінің 5 жылдық мерекесі. Біз ата-аналардың атынан мектепті 5 жылдық мерекесіменен құттықтаймыз. Әрқашан әрі-қарай өсіп, өніп, үлкен бір оқу ордасына айналуына тілектеспіз. Мектептің бітіріп, жан-жаққа өздерінің көңілі қалаған оқуға түскен оқып бітірген балалардың барлығы осы мектепті әрқашанда жүрегінде сақтап, бұл мектептің жақсылығын, бұл мектептің балаларға деген біздің үкіметіміз бен біздің президентіміздің қадырын жасап отырған жақсылығын әрқашан түсіне білсек, біз ата-аналар атынан тек жақсылық тілейміз.